Meunyoe geutanyoe hana beusatu, tanyoe hana tameutem-tem bantu. Teuntée saja Al-Qur'an Allah Taala, lam Qur'an Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Sesungguhnya para kafé imita péng uroe malam, ijok péng nyan keu ureuëng Islam ladôm, dan iyue poh ureuëng Islam nyang laén." Nyang ladôm treuk icok péng, ijak bloe seunjata ipoh ureuëng Islam nyang laén. Adakah kafé dibantu ureuëng Islam? Ibantu tanyoe nyan untuk disayang keu geutanyoe? Kon, geupeugah lé Allah. Hakikatnya yusaddu an sabilillah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Ngon ekonomi teungku dihancur. Uroe nyoe tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe sedang memerangi ekonomi. Tanyoe teungoh iprang ekonomi teungku, ancô lé ekonomi tanyoe. Ngon keu sabab corona nyoe, ngon bala corona geujok lé Allah, meulimpah jai ureuëng bangkrut karena gadôh usaha duek. Karena deungon keuadaan lagée-lagée nyoe, bala geujok lé Allah. Pakon bala geujok lé Allah? Mungkin geutanyoe ka jiôh that. Kan mungkin. Dikarenakan kita sudah sangat jauh meninggalkan perintah Allah dan kita tidak peduli dengan amanah Rasulullah. Semoga dengan na maulid-maulid lagée nyoe, tanyoe akan tamulai kembali. Kalau semuanya kita bangkit, kalau semuanya kita mampu, kalau semuanya kita mau berbagi kasih sayang, insya Allah, 3 thon nunggu, tapeugah aju jangka treb, 3 thon meunyoe tatem meuseudeukah tiep buleuen, 10 ribée sapo, 10 ribée sapo, seluruh Aceh, ubena ureuëng Aceh meuseudeukah 10 ribée sapo, insya Allah 3 thon ka selesai. Hana lé teungku ureuëng éh lam ujeuen inoe di Aceh nyoe. Teutapi ata nyan teungku mantong teungoh tameulumpoe. Dan nyoe tanyoe teungoh tapeugét lumpoe barô. Semoga akan kembali tercurahkan rahmat kasih sayang bersama, peduli bersama dalam udeb tanyoe, leubeh-leubeh dengan momen Maulid lagée nyoe. Kepada panitia, adik-adik, ataupun para remaja panitia, dan nyoe na perwakilan BMU nyang paling kawan, na Bang Awal, beliau adalah bendahara BMU Aceh Rayeuk. Pengurus BMU Aceh Rayeuk, biasa nyang tangani pembangunan gobnyan. Gobnyan nyang tangani di lapangan, tinggai geuideh di Ulée Karéng, geuputa-puta ban saboh nyan, dan na Teungku Sopian, juga gobnyan bahagian daripada BMU, dan ureuëng droen nyang teukeudi neutem, insya Allah Taala, geutanyoe sama-sama akan takeureuja ubé mampu demi membantu antar sesama orang Islam. Semoga malam nyoe le meurumpok sumbangan geubri lé Allah, ngat bagaih le rumoh aneuëk nyan, karena nyang ka lakée ya teungku na padum-padum pat nyang memang segera payah tatangani. Kon ka lheueh anggô, barô tamulai. Ureuëng preh rumoh inoe i Aceh nyang gohlom na rumoh meujuta droe. Sedangkan nyang barô tapeugét teungku melalui pergerakan BMU dan pergerakan-pergerakan sosial yang lain yang masih mau bantu-membantu, meunyoe na teungku barô ribuan, watée takalon-kalon ribuan. Meunyoe tapreh teungku bak pemerintah, nyoe kali nyoe hana lom lah. Kan kai kubateue lom rumoh duafa lah. Lé ureuëng gasien atai ka iduek awak dinas, trok awak dinas lam gampông, ka geuduek ureuëng nyoe ideh kantô, ka geubahas teuntang anggaran peugét rumoh barô, deuh hadé ruduek meugantung-gantung karab ujeuen. Até ikheun palée trok lé geulanteue lom. Ipupo rumoh wabak teungoh laôt keudeh rhot. Beutôi-beutôi seungsara geutanyoe. Ha, nyoe uroe nyoe, bék tapeusalah pemerintah. Pemerintah pih ék nan keumampuan geuh. Pemerintah pih gobnyan ék nan mampu geuh. Ha. Dan bék gadoh tamupat. Gadoh teungku, gadoh rahmat. Nyai tanyoe bak taduek tamupat sagoe nyoe, tamupat sagoe jih, salah sagoe nyoe, salah sagoe jih. Han seujalan. Han trok harapan dengan kebaikan. Semoga malam nyoe lôn ulang sigoe treuk, beujai meurumpok péng geubri lé Allah. Padub nyang meurumpok eunteuk akan tapeugét pengumuman, karena ata nyoe geuliput lé media dan na media-media nyang laén nyang bak BMU mesti transparansi, beutrang-trang dengan pertanggungjawaban keluar masuknya uang donasi, karena yang kamoe teurimong adalah bantuan masyarakat. Terima kasih. Nyang ulôn tuan hormati gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe. Nyang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, para pimpinan balai pengajian bandum, pimpinan TPA, dan nyang ulôn tuan hormati segenap muspika nyang berhadir nibak malam nyoe, nyang na dalam kecamatan nyoe, nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, para sekdes, Teungku Sekdes nyang na dalam gampông, bendahara gampông, dan kepada para pemuda dan ketua pemuda beserta jajarannya, dan nyang kamoe hormati mandum muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad nyang na di sinoe, istimewa kepada adik-adik kamoe daripada para yatim, keluarga yatim, kehadiran ureuëng droen keunoe membawa rahmat bagi kamoe mandum nyang ka rayeuk-rayeuk nyang na dalam gampông nyoe. Dan lôn pribadi lôn jak keunoe malam nyoe. Kalau seandainya hana adik-adik nyang yatim nyoe, mungkin siribée macam alasan na bak lôn nunggu untuk hana lôn jak, leubeh-leubeh dalam keadaan memang lawét nyoe teuh hana sehat lôn. Meunyoe lôn peugah alasan hana lôn jak, jai that alasan. Man pakon ka neujak Abiya dak hana-hana sehat nyoe? Karena na awak nyoe. Karena na aneuk miet nyoe. Tetapi meunyoe ureuëng han geutem santôn aneuk yatim geuundang lôn, nyan han lôn jak ilée. Pakon? Ilôn na aneuk yatim di sajan lôn. Bak lôn timang-timang keudroe lôn, leubeh gét lôn duek i dayah, lôn ngieng kalon aneuk yatim nyang ka trok u dayah, daripada lôn jak, meunyoe seumeubeuet, jak seumeubeuet ideh. Jeuet lôn seumeubeuet ideh gampông, ubé-bé jeuet lôn. Tetapi karena ka janji, ubé mampu geutanyoe akan taberikan gaséh sayang dengan sepenuh hati kepada adik-adik geutanyoe. Siat teungku tapeusapat péng. Padum blaih droe sagai awak nyoe dan bahkan na nyang dalam dayah nyang hana habéh geuék mandum nibak malam nyoe. 5 juta leubeh dari geutanyoe masyarakat, luar biasa. Teukeudi meunyoe tapeusapat tiep buleuen na péng dum nan, tiep buleuen na péng dum nan, nyang hana trok tiep buleuen tapeusapat. Paleng-paleng ijak aneuk muda iwét-wét ijak mita péng bacut sapat, na péng 5 juta, tiep buleuen teungku keuchik jeuet tabagi santeunan keu aneuk yatim. Nyoe treuk taduek rapat balek. Aneuk muda, tem wét siat. Idroe aneuk mak selaku masyarakat gampông Lamnga, ayah-ayah gampông Lamnga, neukeubah péng, meu-10 ribée lam sibuleuen, hana péng 10 ribée, neukeubah breueh siaré, ataupun neukeubah breueh saboh mo, ijak aneuk muda, ataupun pat tapeusapat, mé keunoe meulasa pih jeuet, tameuputôbiet-putôbiet seudeukah 5 ribée sapo, 10 ribée sapo. Aneuk yatim lam gampông tanyoe cuma 17 droe, inong dan agam. Dub nyang meurumpok péng. Meunyoe teukeudi meurumpok péng 1 juta 7, tajok 100 ribée sapo. Na breueh kadang-kadang meu-17 kilo, tajok breueh 1 kilo sapo. Kadang-kadang meurumpok breueh meu-50 kilo, breueh nyan tabagi sama rata. Na péng 100 ribée, na breueh kadang meu-2-3 kilo. Na teutampung keuhidupan awaknyan bacut dan gampông tanyoe pasti akan göt. Memang hana yuem péng 5 ribée meunyoe sidroe, tapi péng 5 ribée nyan akan sangat berguna kalau seandainya dikumpulkan daripada manusia-manusia yang murah hatinya. Semoga aneuk-aneuk muda, adik-adik lôn, meunyoe gata adoe-adoe lôn, ka neumeungon ngon lôn, lôn ngon barangkasoe lôn meungon. Lôn ngon barangkasoe lôn tem meuduek-duek. Teukeudi meunyoe neuseutôb neupakat duek na watée neupakat jieb kupi, insya Allah Taala lôn tem. Teutapi bék rugoe tapeuhabéh watée tameuduek-duek tajieb kupi tok nyan hana arti. Meunyoe teukeudi na lewat lôn inoe di Banda Aceh, taneuk meuduek-duek lom inoe meulasah, bék peugét-peugét, bék peugét panggong-panggong nyoe tadi. Sabe-sabe aneuk muda teuh, sabe-sabe masyarakat, untuk tapeugét, taci pareksa lé geutanyoe, taevaluasi balek. Etna na jalan program nyang taduek maulid malam nyoe. Tapeugah amanah Rasulullah nyang geukeubah bak geutanyoe disinoe. Etna nyang ka berjalan. Meunyoe peureulée taduek rapat bersama, insya Allah Taala. Kalau seandainya perlu geutanyoe lantik panitia khusus, panitia pengumpulan santunan yatim piatu nyang na dalam gampông nyoe. Meunyoe memang peureulée talantik ureuëng nyan, talantik syara meutuwah. Leubeh-leubeh lam gampông nunggu na kabid sosial. Tuha lapan nyoe pemerhati sosial. Di bawah kendali tuha lapan, na aneuk muda nyang bergerak dalam bidang sosial. Sira tawét-wét, ci seumiké sigoe treuk. Aneuk-aneuk tanyoe nyoe, adik-adik tanyoe, uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh akan yatim aneuk geutanyoe. Uroe nyoe yatim keuluwarga gob, bak watée nyang laén teungku akan yatim keuluwarga tanyoe. Meunyoe tanyoe han tasayang keu gob, Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Man la yarham la yurham." Ureuëng nyang hana sayang keu gob, pasti hana geusayang ureuëng nyan lé Allah. Seumoga geutanyoe malam nyoe nyang ka tameusapat keunoe lôn ulang sigoe treuk. Apa fungsi dan apa yang tersembunyi daripada hikmah memperingati Maulid Nabi? Meunyoe teukeudi taneuk jaweueb mubacut, bék tajaweueb panyang that, karena nyoe ka padum-padum goe ka lôn kalon lé teuh jeuem. Nyoe meunyoe teukeudi tiba-tiba lôn treun, lôn bi saleuem, lôn beuet jaroe meudoa, kadang roh mukoh haba tiba-tiba. Nyoe meu'ah beurayeuk mak, meu'ah beurayeuk adik-adik bandum, abang-abang bandum. Kon lôn peukeucewa ureuëng droen, kadang ureuëng droen ék neuduek tika-tika ka neuba, tiba-tiba lôn treun. Kondisi memang hana nyaman. Ha, kan hana nyaman peue laén, hana sehat. Ha, tetapi meunyo sehat, insya Allah Taala ubé mampu. Ha, nyoe lôn kalon brat bacut, ha, brat tuboh. Ha, teukeudi meunyo ék lôn peutrok lewat bak poh 11, tapeulewat. Meunyo teukeudi han lewat, acara tanyoe ka selesai takira. Maulid ka lheueh. Tasantun aneuk yatim, acara inti kita. Inti acara malam nyoe memberi santunan kepada aneuk yatim dan ata nyan ka selesai. Semoga berkat geubri lé Allah. Teuma nyoe taduek siat. Tanyoe tapeugah judul, tapeugah judul lé geutanyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tema jih memperingati Maulid Nabi. Kiban makna memperingati Maulid Nabi? Adakah penting ata nyoe taperingat bagi ureuëng nyang benar-benar Islam dan beriman? Sangat penting. Pakon penting that? Karena memperingati Maulid Nabi bukan sekedar membicarakan. Apa yang kita maksudkan dengan memperingati Maulidah Rasul, memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad? Apa yang kita bicarakan pada acara peringatan memperingati Maulid Nabi Muhammad? Geutanyoe ingin membicarakan kembali apa saja yang telah didakwahkan oleh Rasulullah. Oh, nama mandum, abang-abang, ayah-ayah, nyoe lôn peugah, BU, ubé-bé trok. Ha, ubé-bé trok tapeugah. Tapeuingat Maulid Nabi adalah untuk tapeuingat kembali bak pribadi-pribadi ureuëng beriman. Artinya pribadi geutanyoe, inong dan agam, nyang tapeugah droe umat Nabi Muhammad, nyang tameulumpoe uroe ngon malam. Semoga geutanyoe bak uroe kiamat mendapatkan syafaat Nabi Muhammad, mendapatkan keampunan dari Allah, dimudahkan urusan geutanyoe dunia dan akhirat, selamat geutanyoe tajak bak teupeu neraka. Alhamdulillah, harapan geutanyoe insya Allah beutrok talangkah tanyoe dalam syurga. Memperingati Maulid Nabi, tanyoe taakui Muhammad telah dilahirkan. Nyang peulahé Nabi Muhammad u donya Siti Aminah. Ayah daripada Rasulullah adalah Abdullah. Nek daripada Nabi Muhammad adalah Abdul Muttalib. Apa di Nabi Abu Talib. Dan keluarga Rasulullah, peurumoh Nabi Muhammad yang pertama adalah Khadijah. Dan Rasulullah juga punya anak beberapa keturunan yang diberikan oleh Allah dan na padum-padum droe peurumoh Rasulullah. Nabi lahé di Mekah, wafeuet di Madinah. Lahé Nabi malam Isnin. Teuntang tanggal na khilafiyah. Na nyang peugah tanggai 8, na nyang peugah tanggai 9 Rabiul Awal, na nyang peugah tanggai 10, na nyang peugah tanggai 11, na nyang peugah tanggai 12 Rabiul Awal. Cuman, nyang kuat dalam kitab Khulasah, rata-rata jumhur ulama berpendapat nyang bahwa lahé Rasulullah meunyoe malam Isnin ka sepakat, cuman tanggal nyang hana pakat. Hana masalah. Nyang taneuk peugah, kon masalah tanggai nyang dawa. Tanyoe taakui Nabi Muhammad ka lheueh lahé u donya deungon keuheundak Allah. Nyang peulahé Rasulullah Siti Aminah, lahé di Mekah, hijrah keu Madinah, wafeuet Nabi juga di Madinah. Usia Nabi 63 thon, leubeh 2 lhée buleuen. Karena deungon hitungan Hijriah, meunyoe tahitong biet-biet, leubeh bacut teungku, 63 thon seucara mangat takheun. Tapi na leubeh, horot iduek leubeh, óh watée tahitong masa hijrah Nabi, lahé Nabi, hijrah Nabi, buleuen beurangkat Nabi keudeh u Madinah, dan buleuen Nabi woe u Mekah, óh watée tapeusapat leubeh 63 thon bacut. Dari lheueh treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Nabi Muhammad adalah nabi penutup. Nabi Muhammad nabi yang terakhir. Di penghujung nubuah kerasulan, hamba Tuhan yang neuangkat menjadi rasul, yang menutupi rasul adalah Nabi Muhammad dengan istilah khatamin nabiyyin, imamil mursalin. Watée treun ayat "Al-yauma akmaltu lakum" nyan, berarti perjuangan daripada masa Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad, para nabi, para rasul ka lheueh geudakwah Islam, artinya ka geumé basyira wa nadhira, menyampaikan amar dan ma'ruf, karena tugas nabi sama mandum, tugas rasul sama mandum. Peue teuma tugas nabi, tugas rasul? Membawa seruan, artinya membawa, mengajak insan, manusia yang tinggal dalam dunia. "Wa'budullah wa la tusyrik billah," jangan engkau syarikatkan Allah. Nyan masalah tauhid. Masalah tauhid. Oleh nyan wa'budullah, geuyue ibadat kepada Allah. Adak Nabi Muhammad nyoe sineuyueng. Nabi Adam nyan neupeugah bak aneuk neuh. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh nyan sineupeuga, Nabi Musa nyan neupeugah, mandum sama peugah. Dengan masa yang lama, dengan jumlah nabi di tempat-tempat yang berbeda, rasul yang berbeda. Hanya Nabi Muhammad lah, bak Nabi Muhammad neupeusempurna Islam di Allah Taala. Óh watée trok Nabi, neupeusempurna ubena syariat. Syariat-syariat nyang ka lheueh neupeuleumah gambaran lé nabi-nabi awai, watée ka trok bak Nabi Muhammad, semuanya neusempurnakan. Agama ka sempurna. Hana peureulée tajak tamah-tamah. Dan peugét maulid teungku kon tamah agama, bék salah muphom. Peugét maulid, peugét dakwah, peugét beuet, peudeb majlis, dan lain sebagainya yang namanya kebajikan, nyan kon tamah agama. Tapi mengamalkan makna agama yang pernah neudakwahkan oleh Rasulillah. Artinya sunnah. Ka. Watée treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," Nabi teungoh neuék haji. Ha. Nyoe tapeugah singkat. Nabi teungoh neupeubuet haji, Nabi teungoh wukuf di Arafah. Teungoh Nabi wukuf di Arafah, nyang geuboh nan deungon haji wada, nyan haji terakhir Nabi neupeubuet, sabab neuwoe daripada wukuf bak uroe nyan, neuwoe daripada melakukan haji di Meukah, wukuf di Arafah, neubalek keudeh u Madinah, Nabi dalam keadaan ka mulai sakét-sakét, karena usia Nabi juga ka lanjut, ka 63 thon usia Nabi. Watée treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," Muhammad, telah hari ini telah Aku sempurnakan agamamu. Akmaltu lakum dinakum. Agama yang gata dakwahkan, Islam yang gata perjuangkan, keselamatan yang telah engkau nampakkan, selamat umatmu dunia dan akhirat, yang sebagaimana Aku perintahkan, engkau telah menyampaikan. Banyak para sahabat yang telah korban, syahid para sahabat, ramé para sahabat nyang ka geuwoe bak Allah, ramé aneuk yatim. Meujuta droe aneuk yatim nunggu. Ayah jih syahid di medan peperangan. Nyang ka jeuet bék na peugah-peugah meujasa tanyoe ngon agama. Padum droe na maté aneuk teuh bak peutimang agama nyoe. Padum ploh juta na habéh péng neuh. Padum ploh juta na habéh beulanja untuk tapeudong agama nyoe. Gohlom nunggu. Tanyoe si ureuëng cok nikmat tok. Nyang ka jeuet pengkhianatan yang dilakukan lé umat akhir zaman, dosanya, walaupun dia lakukan sekali, dosanya akan dilipatgandakan sebagaimana dosa yang dilakukan lé umat-umat awai. Leubeh-leubeh tanyoe ngon, tanyoe ka hana meudaleh sapeue tanyoe ngon agama nyoe. Lahé keunoe tanyoe ka Islam, seumeujid ka lheueh ipeugét lé gob, agama ka lheueh gob peudong, dayah ka lheueh gob peulaku, tateurimong tok tanyoe han tatem, berarti pengkhianatan yang luar biasa. Padum droe na maté aneuk tanyoe, padum droe na yatim aneuk teuh, gara-gara lakoe geutanyoe geujak bela agama Allah. Nek tanyoe na ngu. Nek tanyoe, bahkan meunyo lam gampông nyoe, nyang pat sipanyang nyan na, nyang kuburan ureuëng syuhada tu. Indatu-indatu tanyoe. Tapi tanyoe ka hana habéh péng teuh meu-20 ribée sapo lom untuk tapeuseulamat agama nyoe. Paléng-paléng bak takhanduri maulid, sithon-sithon tiga. Lé para sahabat, berapa banyak yang mereka korbankan. Tetapi mereka tidak pernah menghitung. Kenapa? Berbicara menghabiskan belanja, nyawa, usia, semuanya untuk agama, untuk akhirat, maka tidak ada hitungannya. Hai tahitung, dah hana geubri hitung. Ureuëng nyang teumike keu akhirat nyan gobnyan hana geupeugah perhitungan. Karena keu akhirat geujok ubena. Meunyoe ngon donya teungku nyoe na perhitungan, na peutreun buku dan lain sebagainya. Watée treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati," Abu Bakar neuklik. Karena Abu Bakar ka lheueh deungoe, Abu Bakar leubeh muphom. Ketua sahabat, ulama sahabat nyang paleng rayeuk adalah Abu Bakar watée nyan. Orang nyang tua adalah Abu Bakar. Lé Abu Bakar óh watée treun ayat nyan, Nabi neubaca ayat, Abu Bakar tanpa neulakée idin, tanpa neulakée pamit, neubeudôh Abu Bakar neujak musöm dalam tenda, neujak klik ubé raya bék geukalon lé sahabat laén. Na sahabat nyang mengikuti Abu Bakar. Dudoe geuteupeue Abu Bakar teungoh geuklik, geubeudôh sahabat, geujak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasul, Abu Bakar teungoh neumom." Nabi neuteupeue Abu Bakar teungoh neuklik, teutapi Nabi teungoh geudakwah. Para sahabat watée Nabi geubaca ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati," geuteukeubi lé sahabat. Inan dalam padang Arafah, ibeudôh abée teungku. Karena dahsyatnya gemuruh takbir, mereka bergembira karena nyang geubayang lé sahabat tanyoe ka merdeka. Tanyoe hana payah muprang lé. Geutanyoe ka berjaya. Perjuangan nyang ka lheueh geutanyoe perjuangkan, Allah Taala telah geuterima. Karena lagée nyoe keuh sahabat bergembira, beda dengan Abu Bakar. Nampak sangap saya ikeue, hai, nyang duek-duek ikeue nyoe kan, bék karu lé siat. Bék karu kan, nyentuh awak droe keu itamong keunoe. Watée itamong keunoe bak mic nyoe, lôn musoh lôn, meusapa-sapa trok tu sayang mak tanyoe hana geuteupeue. Bék karu-karu siat treuk sagai. Nyoe, meunyo awak droe ka hana karu, kadang hana taék bak lôn musoh, itheun meu-10 minét treuk. Tapi meunyo karu mandum, nyoe han itheun meu-3 minét. Ha, sabab meutamah hai deh. Ka. Watée neubaca lé Nabi, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," nyan inan geuklik Abu Bakar. Pakon geuklik? Abu Bakar bisa memahami apa yang terjadi setelah ini. Neubeudôh Rasulullah, neuikuti sahabat nyang jak mé beurita Abu Bakar teungoh geuklik. Neutamong Nabi dalam tenda Abu Bakar, neutanyong, "Wahai Abu Bakar, lima tabki, kenapa engkau menangis?" Neubeudôh Abu Bakar, neupeumanyang ulée, neukalon ateueh Rasulullah. Nabi langsung neuduek di samping Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, apa yang terjadi padamu? Orang lain semua menangis, orang lain semua bergembira, kenapa engkau menangis?" Karena nyatanya ka lheueh geutanyong lé sahabat bunoe, Abu Bakar hana geuseuôt. Nyang na geuseuôt lé Abu Bakar watée geutanyong lé sahabat, "Pakon droeneuh klik ureuëng laén ikheun? Peue droeneuh hana seunang neuka merdeka, hana payah tamuprang lé?" Geujaweueb lé Abu Bakar. Geuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, beunarkah nyang droeneuh peugah bunoe na beutôi, Rasulullah?" Geutanyong lé Rasulullah, "Pajan droeneuh ka mulai ragu neuh keu lôn? Adakah beurita nyang lôn peugah nyan peue lelucon, keu gura-gura, sibak rukok treuk neupike meunyoe bahasa geutanyoe?" Bahasa Rasulullah pane bahasa sibak rukok treuk. Bahasa geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe ka, insya Allah Taala sibak rukok treuk. Ha, kana tadeungoe-deungoe sibak rukok treuk, lé soe kheun hana habéh-habéh rukok meutuwah. Lé pat pabrik beugöt. BO treuk. Ha, nyan teuh bak BO treuk kan rhab lé jantong teubacut. Ha, bak BO treuk, ubena BO nyan hana gét, hana soe kambang. Sang ubé dhui po treuk. Lé Abu Bakar kan ragu neuh, syak. Neujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, saya tidak pernah ragu dengan apa yang telah engkau ucapkan. Tetapi ya Rasulullah, lôn hana siap." Karena Nabi treb bacut geuteubiet lam tenda, meuramé-ramé teuh sahabat geujak udong tenda Abu Bakar. "Apanya yang engkau tak siap?" Rasulullah geuneuk kalon dubna perhatian Abu Bakar. Dubna teliti Abu Bakar dengan segala masalah. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, meunyoe memang ayat nyan ka geupeutreun, paki lôn, ya Rasulullah, paki awak nyoe, ya Rasulullah, siapa yang bertanggung jawab kalau seandainya tak lama setelah ini kami akan kembali seperti semula? Kami akan kembali sebelum, sebagaimana engkau belum pernah ada di dunia ini." Nyan watée geukheun meunan lé Abu Bakar, taubah jih lagée nyan lah bahasa, watée taterjemahkan, nyan inan ka geuklik Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi? "Wahai Abu Bakar, lôn lakée meuáh beurayeuk that. Gara-gara ka lôn peugah ata nyoe lam kawan ramé, tapi Jibril geuyue sampaikan. Jibril geuyue peugah bak lôn dan ka lheueh lôn peugah. Ngon gara-gara lôn peugah ata nyoe, droen ka meurasa syok dan ragu, droen ka meurasa syok dan hana aman. Lôn nyoe manusia biasa. Lôn nyoe manusia, wahai Abu Bakar. Lôn nyoe Rasul Allah. Tugas lôn untuk berdakwah. Allah Taala ka neuakui perjuangan tanyoe ramé-ramé ka selesai. Dengan bantuan bacut-bacut sapo. Alhamdulillah, Allah Taala ka neuteurimong. Man meunyo ka neuteurimong Rasulullah, berarti droen ka abéh tugaih keuh? Droen geuangkat lé Allah Taala jeuet keu rasul. Meunyo Islam ka sempurna, berarti droen ka abéh tugaih keuh? Nyan tikui Rasulullah. Hai nyoe lôn ka abéh tugaih. Meunyo droen ka abéh tugaih, droen keubah kamoe keuh? "Wa atmamtu alaikum ni'mati." Allah Taala geupeugah bak droen, "Wa atmamtu alaikum ni'mati." Allah telah menjanjikan, Allah telah mengatakan akan segera menyempurnakan nikmatnya kepadamu. Ya Rasulullah, soe tanggong jaweueb agama nyoe, ya Rasulullah? Meunyo droen hana lé, soe keuneuk peutimang? Padum droe, padum ribée droe ureuëng. Ratusan ribu nyawa manusia telah syuhada. Nyan ureuëng nyang ka syahid-syahid jih, ya Rasulullah. Mereka berjuang secara ikhlas untuk menegakkan kalimatullah, untuk menegakkan dakwah sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah melalui dirimu, wahai Muhammad. Tetapi ata nyoe akan segera binasa. Ata nyoe akan gadôh. Meunyo droen hana lé, ya Rasulullah, hana soe tanggong jaweueb agama nyoe. Meunyo droen hana lé, ya Rasulullah, hana soe jaga lé amanah nyoe. Lôn, ya Rasulullah, secara pribadi, saya tidak sanggup, kami tidak sanggup. Meunyo droen hana lé, ya Rasulullah, meunyo Islam ka sempurna, lôn teuingat di ateueh haba droen, ya Rasulullah. Al-Islamu gharibun, dasar Islam adalah sangat-sangat asing dalam pendengaran, dalam pemahaman umat manusia. Wa sayaudu ghariban, dan Islam ini akan segera berangsur-angsur, akan juga dirasakan oleh manusia yang tinggal dalam dunia. Islam agama yang terasing, lagée nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe. Keunan tanyoe teuh na ureuëng peugah huköm bak geutanyoe. Roh tatanyong sabe keudroe-droe teuh. Ék nyoe meunan teuma huköm hantom tadeungoe bak nek tagoe. Bak nek teuh kon hantom tadeungoe huköm lagée nyan. Kon hantom tadeungoe ku, nek tanyoe pih hantom geujak u meulasah. Toh keuneuk peugah awaknyan. Watée na ureuëng peugah teuntang masalah agama, watée na ureuëng peugah teuntang huköm, teuntang tanggong jawab, kita berandai-andai. Geutanyoe ka tateumanyong, ék nyoe teuma lagée teungku nyan peugah, teungku laén hana geupeugah-peugah lom. Nyoe akan teujadi neupeugah lé Nabi. Barô jih watée droen ban neudakwah, "Ya Rasul, mandum itulak droen, mandum hana teurimong droen, bahkan diuse droen, irhom droen deungon batée." Tapi Allah Taala ka geuteurimong doa droen uroe nyoe. Ureuëng nyang bungéh-bungéh keu droen uroe nyoe, ya Rasulullah, awaknyan ka diteurimong keubeunaran agama. Alhamdulillah, meunyoe droen peugah jameun, "Wa sayaudu ghariban," Islam ini akan kembali terasing, meulikot neuwoe droen, ya Rasulullah, neukalon, droen neuteupeue, Islam nyoe akan kembali dilecehkan. Nyan kheun Abu Bakar watée nyan. Abu Bakar kan hana geuteurimong peue laén, kan geuprotes. Han siap. Keucewa neuh secara manusia. Keucewa Abu Bakar karena geukalon perjuangan nyang luar biasa. Geutanyoe mangat mantong tareuloh ngon, karena hana maté ma teuh bak agama nyoe. Hana gasien yah teuh bak agama nyoe. Hana maté aneuk teuh, hana gadôh cucoe teuh, hana cidra jaroe teuh, hana keunong aneuk panah bak igoe teuh. Sehingga aneuk geutanyoe digilhe-gilhe agama. Geutanyoe hana tathèe droe teuh lom. Nyan aneuk geutanyoe nyang ipeugöt galak-galak jih. Geutanyoe roh tanyoe ureuëng-ureuëng dukung. Aneuk teuh tan ibeudôh iseumayang. Tabiarkan aneuk tanyoe hana iseumayang, ikeue geutanyoe bahkan taseutujui tanyoe jih hana seumayang, tanyoe-tanyoe tan taseumayang. Padahai Abu Bakar geupeugah, "Kalau seandainya engkau telah mendengar azan dikumandangkan, maka ketahuilah neraka itu membara." Watée su azan, neraka igrob-grob, kon ilawan azan nyoe. Nuraka ineuk kalon soe ureuëng nyang hana seumayang. Kalau kalian ingin memadamkan api neraka yang akan membakar jasadmu, datanglah ke tempat salat. Insya Allah neraka itu akan diam. Nyan soe peugah? Abu Bakar. Tanyoe biasa mantong. Aneuk tanyoe hana seumayang hana masalah. Tanyoe tapeuhabéh péng keu aneuk tanyoe untuk lalée-lalée. Bloe HP galak-galak jih. Bloe paket le-le. Meu'en HP uroe-uroe malam. Kelalaian yang luar biasa. Meulimpah jra uroe nyoe bak talah aneuk miet ngon game, leubeh mangat tapeutobat awak piep sabe daripada tajak peutobat awak meu'en chip syara meudoa. Hai penting. Kon chip tok, bèk tapeugah chip, kon chip tok. Game online. Ureueng meunyoe ka lalée deungon game, Nyan kon bacut bahaya jih. Tinggai preh gadôh keupeurcayaan teuhadab diri pribadi. Kôb le ureuëng geumeupaké gara-gara game. Kôb le ureuëng geumeupaké sok mok geuh. Teungeut geutan. Hai ureuëng han sép teungeut. Kiban cara waras geuteumike. Geuwoe rumoh deuk-deuk droe, meujaga sabe-sabe. Aneuëk tanyoe ka diilanya droe keudroe. Itanyoe tadukong aneuëk tanyoe untuk reuloh. Padahai lam Quran ka lheueh geupeugah, ureuëng boh-boh umu asoe nuraka. Geubri umu lé Allah Taala kon untuk lalée-lalée. Bék salah target tanyoe jak u donya nyoe. Tujuan datang geutanyoe keu dunia untuk beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Lagée nyan dalam agama Rasulullah. Dan nyoe kheueh nyang geuyue peugah-peugah dalam maulid. Keupeue tapeugét maulid? Nabi ka lahé, peue tapeugah lom. Kita ingin membicarakan apa saja yang terlahirkan dengan sebab kedatangan Nabi Muhammad. Adakah geutanyoe ka paham? Jilbab nyang tanyoe pakai nyang inong-inong, aurat nyang tanyoe tôb, ka sesuai deungon geuyue tôb dalam agama? Aneuëk dara tanyoe na sesuai meupakaian lagée pakaian agama? Itanyoe na keuluwarga, keuluwarga tanyoe ka na lagée agama, ka na lagée atoran Rasulullah, ka lheueh taikot jejak Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sejauh manakah engkau telah mengikuti jejaknya Rasulullah? Na tateumanyong tanyoe? Na tapeurhatikan aneuëk tanyoe? Aneuëk tanyoe aneuëk ureuëng Islam, tanyoe umat Nabi Muhammad, aneuëk tanyoe juga umat Nabi Muhammad. Adakah mereka telah mengikuti jejak Rasulullah? Na aneuëk Nabi nyang main game uroe-uroe malam? Na sahabat Nabi geujak meuupat uroe-uroe malam? Na geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah untuk talawan agama Allah? Nyang geutham di Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kajaga droe ngon keuluwarga bék rhot lam nuraka. Kiban cara bék rhot lam nuraka? Bék peubuet desya. Peue teuma desya nyang tapeubuet? Apapun yang namanya bentuk dosa, identik dengan neraka. Bagaimana cara memisahkan diri dengan neraka? Na sahabat, na tabi'in, ulama besar, dia itu menterjemahkan, beliau menterjemahkan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," dengan penafsiran yang sangat mudah kita pahami. Kiban cara bék rhot lam nuraka? Padahai nuraka nyan ka lheueh geupeugét, tanyoe yö keu nuraka. Kiban cara bék tatamong lam nuraka? Bék peubuet desya. Ka beutôi, desya hana reuncana peubuet, tapi sabe-sabe rhot lam desya. Ka nyang meunan nyoe boh? Nyo keuh? Tanyoe mandum hana reuncana tamong lam nuraka, dan hana galak tapeubuet desya. Tapi maken reuncana tapiôh bak desya, sabe-sabe rhot lam desya. Sabe-sabe geupeugah lé teungku han geubi meuupat, até hana paih bak utak, até teungku-teungku taupat. Ureuëng peubuet nyan jiupat. Hai meunoe. Teukeubah teungku nyoe, teuh jeuet meuupat, nyang tameuupat gadôh amai teuh. Nyang teungoh taibeuet teuh tatanyong. Lôn geupeugah that-that di teungku nyan. Nyan ka upat teungku. Takheun keu geuh nyan. Pakon sampai roh lagée nyan? Pakon geutanyoe reuncana peubuet desya, tapi lam desya nyoe sabe rhot? Pakon ék rhot lam desya? Ndum dai rok ha lé. Ka ureuëng droe na kuweuet kah? Kan bék that pakat dari untuk ilanya lôn kuweuet jeuet peugah. Tasambong watée-watée laén. Nyoe ka lôn peuka-peuka, jadi hana deuh lé ureuëng nyoe. Putéh sagai meunan meuhai ayak, hi ureuëng droen ka kon lé hi ureuëng, ka hi burông. Sang-sang hana jab lé neuduek di tanoh ka meugantung-gantung nyoe, kiban cara? Aléh keu ureuëng darah, aléh pakriban, peue tabaca doa deh. Kiban cara? Boh meuninggai ku inong Melayu. Hai droe ku nyang meuninggai hana masalah, ku nyang kupreh-preh teuh meuninggai di beudiong. Nyang item meuninggai Melayu ngon pah ku kira hana payah lé jak laén meuninggai. Hana hék lé. Berarti ka selesai tugaih lôn. Ubé mampu lôn. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe buka. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe kiban cara bék tapeubuet desya. Sufyan Suri menjawab, "La ta'kulul haram, la ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan kalau kamu ingin meninggalkan jauh daripada dosa, aku pesan pada kalian semuanya. Nyang pertanyaan ureuëng jameun. Adak jameun lagée nyoe cit kejadian. Banyak manusia ingin berhenti daripada maksiat, tapi mereka selalu saja terjebak dengan maksiat. Banyak manusia ingin lari daripada dosa, tetapi mereka terus dikejar-kejar oleh dosa. Ireumpok lé lom. Pakon? Kheun Sufyan Tsuri, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Nyan pat geutuléh Abiya, bèk teuk na peugah-peugah droe geutuléh dan na karang-karang droe. Hai, beucom koh na kuat peungeut droe. Meupurusan lôn kuat peungeut droe, purusan lôn kuat peugah ata hana-hana. Meunyoe neuneuk kalon ngat leubeh mudah, bèk neubuka kitab raya kadang hana tateu'oh baca tanyoe ureueng gampông. Neubuka kitab Uqudul Lujain, neukalon bab-bab hareuem pajoh riba. I dalam. Na takupeugah ilôn nyoe peue hana. Meunyoe hana bèk neupatéh kulé, neujak u Jeunieb neuteunak Abu Abusyik kujeuet. Neupeugah pengumuman ju. Sulet lôn kuat peugah ata hana-hana keudroe. Kheun Sufyan Tsuri, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Kalau kamu ingin bebas daripada neraka, jangan makan yang haram dan jangan engkau berikan yang haram untuk keluargamu. Berarti, ata nyang geupeugah lé Sufyan Tsuri terjawab, cocok dengan haba nyang Nabi peugah. Neupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Saboh titék darah jeuet daripada ata hareuem, nuraka leubeh pantas bagi gata dibandingkan dengan syurga. Rupanya, Teungku, neuraka nyoe identik dengan makanan haram. Neuraka identik dengan makanan yang tak halal di sisi Allah. Beurangkapeue nyang namanya makanan nyang hana haleue, minuman nyang hana haleue. Tabi makanan keu aneuk hana jaminan haleue, hana jaminan haleue. Tabi keu aneuk ata syubhat, tabi keu aneuk ata gob, tabi keu peurumoh ata gob. Nyan treb-treb burok akai, Teungku. Hana patéh neuci kalon. Ureueng nyang awai na geuibadat, watèe dudoe gobnyan meusapat-sapat ngon péng hana jeulaih, nyan aurat gobnyan teuhah keudroe bacut-bacut. Nyan bukti nyata, Teungku, dan ék tabuktikan. Tapi hampai tapeugah ata nyan, sang-sang ka tajak peugah gob ahli pun, apa kheun, ka tajak peugah gob ahli peundosa. Tanyoe peundosa cit. Nyoe tanyoe teungoh tapeugah aturan agama. Peugöt maulid, peugah peue mantong nyang lahé deungon sabab peujuangan Rasulullah. Kenapa Allah Taala menghadirkan Muhammad ke dunia? Apa faedahnya? Allah Taala ingin menzahirkan kesucian hati insan hamba-hamba-Nya. Kenapa Rasulullah dilahirkan ke dunia? Allah Taala ingin membebaskan manusia daripada neraka Allah. Keupeue teuma geukirém Nabi tadi? Kan jeuet Allah Taala geupeubeubaih geutanyoe ngon hana geukirém Nabi. Hanjeuet gu, kalon lagèe nyan sunnatullah. Hanjeuet nyang tanyoe tatanyong lagèe nyan. Karena nyang tanyoe meunyoe lagèe nyan tatanyong, berarti tanyoe hana siap jeuet keu ureueng. Mulai singoh beungoh ka jeuet éh lam weue kamé. Hana cocok nyan tatanyong. Nampak. Berarti di saat geutanyoe hana bisa menerima agama, kan agama yang salah, kan aturannya yang salah, kita yang lagi bermasalah. Kesimpulan, ureueng nyang peureulèe glah bak neuraka, berarti bèk lé mayang ngon péng riba. Bèk lé mayang ngon péng riba, bèk lé mayang ngon péng hareuem, bèk lé mayang ngon makanan hana jeulaih, bèk lé mayang deungon péng-péng syubhat. Keubah keudeh, nyan ata gob, cara gob, cara Iblih. Makanya i Nabi ka lheueh neupeugah, nyang bahwa, "Hai Abu Bakar, lôn nyoe manusia biasa, peujuangan nyoe ka seuleusai." Kheun Abu Bakar, "Ya Rasul, meunyoe memang droen ka hana lé, berarti agama nyoe siap reuloh. Peue treuk na neukeubah keu kamoe, ya Rasulullah, untuk kamoe jaga aneuk-aneuk kamoe dan keuluwarga kamoe bak masa nyang akan datang?" Neujaweueb lé Nabi, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Lôn keubah keu gata Al-Quran dan hadis, jaga asoe Al-Quran dan hadis, amalkan Al-Quran dan hadis, insya Allah kalian tidak akan pernah bisa tersesat selama-lamanya. Sebagai pendukung ata nyang na dalam Al-Quran, itanyoe meunyoe peureulèe jiôh ngon buet brok, jiôh ngon desya, berarti meunyoe darah, lam darah tanyoe, lam tuboh tanyoe na ata hareuem, nyan sabe-sabe rhot lam desya ngku. Karena darah nyan ijak bak até, até nyan akan iseumiké nyang kon-kon. Na konek hubungan tanyoe deungon Iblih. Dalam tuboh tanyoe na nafsu, i luwa tuboh tanyoe na Iblih. Itanyoe na nafsu, nafsu nyan musoh. Nabi neupeugah, "Asyaddu a'dukum, asyaddu a'dukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu sendiri. Artinya nafsu geutanyoe keuh nyang tukang peuanco udeb tanyoe donya dan akhirat. Ka. Man kiban cara nyang laén daripadanya. Untuk tapeujiôh droe bèk rhot dalam makanan nyang hareuem kiban. Ha, karena lawét nyoe ku kan ka meunoe deh nyoe. Na péng online nyoe, péng online jih, pinjaman nyoe, pinjaman jih duek. Péng meubungong-bungong nyan. Kiban cara ngat bék roh tacok lé. Aneuk-aneuk tanyoe bék galak até ka tanyoe. Neupeugah lé Allah Taala. Geuyue seumayang. Tanyoe geuyue seumayang. Di antara syariat Nabi Muhammad, lheueh meuucap dua kalimah syahadat, nyang geupeurunoe lé Nabi seumayang, aqimis shalah. Dirikan salat lima waktu. Keupeue lagée seumayang geutanyoe? Meunyoe tatanyong keupeue lagée seumayang, nyan kan geupeuhék tanyoe. Geuneuk jaga tanyoe lé Allah. Hikmah seumayang, rayeuk bah seumayang. Nilai Islam yang sebenarnya bak seumayang. Puasa dan lain sebagainya, nyoe ata nyang berkembang dengan sebab seumayang. Lam Quran neupeugah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kalau kamu ingin menjauhkan dirimu daripada perbuatan yang keji, daripada perbuatan yang mungkar, artinya nyang hana geugalak lé Allah, maka salatlah jawabannya. Ngon taseumayang jiôh geutanyoe ngon buet salah, ngon taseumayang geutanyoe jiôh tanyoe ngon buet brok. Teuma soe nyang ék seumayang? Barangkasoe teungku ék seubeutôi jih. Tapi beutateupeue, "Inna salata lakabiratun illa 'alal khasyin." Seumbahyang nyoe peukara nyang besar. Nyang ék seumayang teungku ureuëng-ureuëng nyang yö keu Allah. Na rayeuk bab seumayang. Meunyoe bab seumayang hana rayeuk, Nabi Ibrahim hana geumeudoá jameun. Dan doá Nabi Ibrahim mantong tinggai dalam Al-Quran. Peue geukheun lé Nabi Ibrahim dalam doá geuh nyan? Baroe jih doá Nabi Ibrahim. Watée Nabi Ibrahim neumohon doá, neumohon bak Allah, nyang geuamin lé Jibril, peue geukheun lé Nabi Ibrahim? "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya yauma yaqumul hisab." Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim taturi tanyoe, na tadeungoe-deungoe nan Nabi Ibrahim, na tadeungoe seujarah Nabi Ibrahim. Bahkan meunyoe tanyoe ureuëng Islam, tieb uroe raya jih na tadeungoe nan Nabi Ibrahim. Bahkan meunyoe tanyoe na taseumayang, tieb saát na taseubut nama Nabi Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Kan saát takheun Nabi Ibrahim ah. Nabi Ibrahim geumeudoá bak Allah. Bék takira tanyoe seumayang nyoe céng-céng. Bék takira tanyoe seumayang nyoe pura-pura. Meuhana Nabi hana geukheun, "As-shalatu imaduddin." Ureuëng hana tem seumayang, ureuëng reuloh agama. Ureuëng reuloh agama, mama geureuloh. Kon droe geutok reuloh, mama geureuloh. Ka meuninggai mak, geuazeueb lé Allah. Karena nyan dosa terbesar. Brat that bah seumayang. Kheun Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan daku orang yang menjaga salat. "Wa min zurriyati." Ya Allah, jadikan anak keturunanku orang yang menjaga salat. Hai Nabi Ibrahim geumeudoá beu-ék geuseumayang sabe-sabe. Nyan ban brat nyang keuneuk peugah. Bék tameuayang-ayang tanyoe bah nyan. Meuhan Nabi han geukheun, "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salah. La sahman fil Islam liman la salata lah." Ureuëng hana seumayang, sapeue hana bahagian dalam Islam. Hana teujaga nyawöng, hana teujaga keuhidupan keu ureuëng hana seumayang. Geuyue koh takue dalam agama. Alah hana idong huköm Islam. Na meudeh tikang-kang gampông abéh ureuëng. Nyang saboh rumoh na takoh takue meutujoh droe. Ingat ureuëng pungo sagai hana takoh. Layoe pungo-pungo droe koh mandum. "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng seumayang. Aneuëk lôn neupeurôh ureuëng jaga seumayang. "Wa taqabbal du'a." Dan peukara nyang rayeuk lom dalam donya nyoe, tanyoe meulimpah brok hi teuh meunyoe Allah Taala han geuteurimong doa tanyoe. Kiban cara hana geuteurimong doa? Buktinya ramé ureuëng uroe nyoe han geutem doa lé. Nyan lheueh seumayang ureuëng meuawai-awai teubiet. Jangankan geuteurimong doa lé Allah, meu ureuëng meudoa han geupeurôh lé Allah. Dubna hina udeb dah hana tathèe. Meuawai-awai teubiet ku bayi ureuëng agam ataupun ureuëng inong. Nyai tanyoe ureuëng inong lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kalau astagfirullah, meulhèe trok ka tasilak lukôm. Lé ureuëng agam geujak u seumeujid uroe Jumat, nyoe singoh Jumat. Jak u seumeujid awai-awai ku. Geujak awai trok teulat. Awai ju teubiet. Keunong bajèe putéh nyang poh 8 beungoh. Bék payah bloe eungkôt. Ha, kai droe geuh ureuëng tu, makai kai duek. Cok kupiah jak u meuseujid, ipeurumoh geuh nyoe keudeh, hon dia awai that nyang ka ngon ija krok. Wah, nam phôi gata jeumah ureueng. Dai kan ka jijih kupi keudroe, ka bula-bula sa rukok keudroe keudeh. Neuseutôt sigoe cupo. Neuseutôt sigoe neuboh campli bak babah geuh. Kon geuh nyang iktikaf, bak toho keudeh-keudeh kupi teuh lagèe jak. Nyang gura kan, jak u meuseujid awai, hai trok teuka teuntèe teulat. Nyan lheueh teulat trok, tamong lam meuseujid keuneuk iqamat. Meupat di luwa, peupah peugah hana paih raja imum cit, peugah hana paih teungku imum nyoe, hana paih teungku imum jih. Nyan bu ureueng jak u meuseujid. Nyang gura lom lheueh seumayang, han geupreh doa, han geupreh seulaweuet. Nyan lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ngieng wie uneun beudôh ju. Nyan meunyoe teukeudi tamat bak ija krông, ai hon neujak keuneuk duek ilèe. Sigoe-goe tajak u meuseujid, sigoe jeumah, sigoe keuneuk duek ilèe tameuratéb-meuratéb siat. Lheueh doa-doa teudawa ka peulheueh lôn na ho keuneuk jak. Hai na duek teuh hana trép 5 minét sagai ka peulheueh bèk ka mat meunoe ingieng igoe malèe teuh. Geuteupeue malèe. Tapi geumeulawan. Meunyoe bit tamat bak ija krông han tapeulheueh, geukeubah ija krông ngon luweue puntông geuteubiet. Nyang lam meuseujid han geuduek, nyan akai ureueng lagèe nyan. Sebenarnya beuhina geutanyoe. Peue treuk nyang peureulèe tapeuhina? Allah Taala berarti hana galak geuh lé keu geutanyoe. Nyan meuseujid nyan rumoh Allah. Artinya Allah Taala geuteurimong jamé bak uroe Jumat. Itanyoe ureueng-ureueng nyang jak-jak u meuseujid teulat nyan meunoe ka keuneuk hana roh lé that. Meunyoe ureueng meukawen lam gampông ka peugah peurumoh bak mi. Hana lé ureueng ngai ngu. Idéh meulasah geupeugah. Nyang na halangan teupeu nyoe tanyoe mandum jak bak rumoh Teungku Pulan. Nyan lé ureueng nyang kana paké awai hana geujak, penting hana geujak. Bak mi peugah kèe padahai rumoh teumpéng kèe. Hai peugah deh. Undangan bak mi, undangan umum. Tapi meunyoe ureueng gak-gak nyoe, ijak rumoh imé saka-saka ya undang. Nyang óh watèe takalon lagèe nyoe, nyang teuneuk peugah lé geutanyoe, dubna toe tanyoe uroe nyoe deungon Allah. Jangankan Allah Taala ingin memberikan yang terbaik kepada geutanyoe, geuneuk jok lé Allah, meugeudeungoe hana galak geuh lé. Hana lé roh geutanyoe ngon ureueng hôi Allah, nyan ka geuneuk toe buku ngon. Beuneuteupeu ka geuneuk toe buku lé Allah Taala. Maka ubahlah kehidupan geutanyoe dari uroe nyoe sebelum terlambat. Karena perintah Allah, nyan diri tameudoa geubri pahala lé Allah. Masalah geubri lagèe tanyoe lakèe ngon hana nyan hak Allah. "Ud'uni astajib lakum." Kameudoa bak lôn ngon kuteurimong. Tapi na syarat geupeugah lé Allah, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Meunyoe ka kameudoa kapeuna syarat, bèk kalawan lôn geupeugah lé Allah. Yang paling menyakitkan, kita tidak lagi termasuk orang yang dicalonkan untuk meudoa. Nyoe dubnoe hina ka udép. Hana teuthèe droe teuh. Seumbahyang tanyoe han geutueng lé lé Allah. Hana geubi kheun lé bak geutanyoe. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Taseumayang na, doa iftitah hana roh tabaca. Nyan ka brat geutanyoe. Nabi Ibrahim peue geukheun, "Ya Allah, neupeurôh lôn ureueng seumayang. Aneuk lôn meuitem seumayang, ya Allah. Keuluwarga lôn neujaga beuna dalam seumayang. Neupeurôh lôn, ya Allah Taala, hamba nyang neuteurimong doa." Karena di antara keuhinaan geutanyoe udép lam donya, doa tanyoe hana lé mustajabah, han geuteurimong lé lé Allah. Pakon hana geuteurimong? Karena jiôh tanyoe deungon amanah Allah, jiôh tanyoe deungon amanah Nabi Muhammad. Seumoga nyang tapeugah nyoe Teungku Muphom. Meunyoe teukeudi taneuk peugah asoe Maulid Teungku habéh-habéh. Teutapi inti daripada haba tanyoe malam nyoe, meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, ikot cara meutuwah syariat Nabi. Kiban cara taikot syariat Nabi? Ngon cara tajak beuet bacut-bacut. Aneuk muda beuna beuet, beuna udép dalaé Teungku dalam gampông. Aneuk yatim bèk tatiek-tiek beuh. Ureueng gasien tameukalon-kalon. Geutanyoe dalam donya nyoe tabantu-bantu. Karena di antara dakwah Nabi Muhammad, peue treuk nyang geuyue peugah dalam cerita Maulid, Muhammad itu adalah orang paling sosial di ateueh rhueng dunia. Para sahabat Rasulullah adalah orang yang sangat peduli antar sesama. Nyoe Teungku di antara dakwah nyang na bak Rasulullah, nyang neupeugah-peugah lé Nabi jameun. Maulid adalah ajang silaturahmi untuk saling berbagi cerita, tameukalon-kalon, taduek geutanyoe dalam teumpat nyoe untuk tameungieng-ngieng, hana perbedaan antar sesama insan nyang na dalam dunia. Inilah hakikat maulidan nyang teungoh tapeugah tanyoe, nyang ka lheueh geupeurunoe lé ureueng-ureueng awai. Hilangkan kebencian antar sesama. Bék tameudawa lé sabe keudroe-droe. Tapi tanyoe beutatem meupakoe-pakoe, beutatem tameujaga-jaga. Musoh Islam terlalu kuat. Mereka telah menyerang dengan segala macam cara. Mereka telah mempersiapkan dengan bermacam-macam senjata. Sekarang kita sedang berperang. Mereka sekarang sedang memerangi ekonominya Islam. Meunyoe tanyoe tateupeue teungoh diperang ekonomi, bangkit syedara meutuwah, lawan kafé juga dengan ekonomi. Mereka mau berbagi, mereka mau membuka donasi untuk menghancurkan Islam. Sabe kafé-kafé jimeuripée péng untuk ipoh tanyoe. Tapi tanyoe ureuëng Islam han tatem meuripée-ripée kekuatan, tenaga, pikiran untuk tapeucarông generasi tanyoe, supaya mereka lebih kuat menghadapi tantangan zaman ke depan. Bék na lé perbedaan. Bék na lé tanyoe tameudawa. Sabe keudroe-droe teuh. Nyang galak jak beuet, jak beuet aju aneuk meutuwah beutôi-beutôi. Nyang galak jak sikula, jak sikula droe meutuwah, tapi beutôi. Bék boh-boh watée, bék peubuet-peubuet maksiet. Bék peugét-peugét nyang hana geugalak lé Allah, nyang hana geuyue lé Rasulullah. Bék tajak mita nuraka pre dalam dunia nyoe. Bék tailanya ma ngon yah sehingga ureuëng nyan rhot dalam nuraka. Meunyoe aneuk ahli dosa, ma ngon yah hana seulamat iman deungon. Meunyoe bit tamuma deungon ma nyang kana, meunyoe taakui tanyoe na ma na yah, mandum tanyoe na ma na yah. Nek-nek awak nyoe nyan mak tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, tanyoe nyang ka jeuet keu ma, tanyoe na mak teusit, na yah teusit. Maka bantu mereka di alam barzakh. Bék roh lé tapeubuet dosa syedara meutuwah, bertobatlah. Hidup ini hanya sementara, tak lama lagi kita akan pulang. Sang pencabut nyawa, sang pencabut nyawa akan segera datang. Luqmanul Hakim berpesan pada anaknya, "Ya bunayya, la ta'khir taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan engkau berlama-lama dalam bertobat, karena aku takutnya engkau tak akan selamat. Putra nyang hana selamat, li'annal mauta ya'ti baghtatan, karena kematian datangnya secara tiba-tiba. Hana tatujan pajan meninggai, maka bék lé tatamah dosa. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma waffiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya rabba baitil haram wal biladil haram wal masyaril haram wal hilli wal haram wa rukni wal maqam. Ablig li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Ablig li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Khalisna wa ajirna walidaina wa ustadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, iqdi hawaijana wa hawaijal muslimina wal muslimat fil khairat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Di mana ada kekurangan yang lôn sampaikan, kadang tersilap, tersalah, maaf beurayeuk syedara meutuwah. Hanya nyoe nyang jeuet lôn peugah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.